Ka High Court ka Meghalaya ynnin da kyntait ko yei dawa kiwa yaleh mukotduma wow pynsangeh hei yatoh wa ka advertisement yaleh kreh pulit hapoh ka jylla, kawa em 1255 tylli ki kreh wa lait. Kiwa yaleh mukotduma da ong kiwa ka sorkar ha ka 3 tarik Feb 2022 da pynmih ko yei pynbna lyngba ka office memorandum wa da pynku yei rta kiwa ye u yaleh kreh nadooh 27 snem hadooh 32 snem, wei da pyntam sa 5 snem ya kitu kiwa man kam ki ST wa SC wow yaleh kreh, tangwa mynda khut yaleh kreh pulit ha ka advertisement wa da pynmih ha ka 6 tarik u March 2024, ym em bood ya kani ka kyndon, deiwa e daw wa kani ym kreh kam ko ha ki chnat pulit kiwa da pynduh lad ya kiwa boon kiwa kwah u yaleh kreh. Neiliang ka sorkar da jubab ko wa ka advertisement wa da pynmih ha ka 6 tarik u March 2024 toh kawa da pynmih da ka Central Recruitment Board, wei da bood katkam ki kyndon ka Meghalaya Police Act 2010, heiwa yei rta kiwa yaleh kreh da bood katkam ki kyndon kani ka aiñ. Wei katkam ka pynbna sorkar ha ka office memorandum wa da pynmih ha ka 1 tarik u May 2024. Heiwa yei rta kiwa yaleh kreh da bood katkam ki kyndon kani ka aiñ, wei katkam ka pynbna sorkar ha ka office memorandum wa da pynmih ha ka 1 tarik u May 2024, heiwa kiwa yaleh mukotduma leh ym em pyrchah ki ya ini wa da pynbna ka sorkar. Kani ka office memorandum wa da pynmih ha ka 1 tarik u May 2024 toh kawa kdaw yei rta minimum and upper age limit kiwa ye u yaleh kreh pulit hapoh ka Home Police Department. Ka High Court hawa e yei bichar deiwa pait ya ka office memorandum wa da pynmih ha ka 3 tarik u Feb 2022, kawa kiwa yaleh mukotduma da pynman ki kam ka yurim wow yasaid. Da ong ko wa da thoh che wa ini i pynku rta ym kreh kam ko ha kiwa yaleh kreh ha ka chnat Home Police, Excise, Registration, Taxation and Stamps, Home Guards and Civil Defence, Prisons and Forest and Environment. Chooh chooh da ong wa ha ka office memorandum wa da pynmih ha ka 1 tarik u May 2024, da thoh ya ka rta upper age limit kawa 27 snem ya kiwa yaleh kreh sub inspector, wa 21 snem ya kiwa yaleh kreh constable deiwa bood ya ki kyndon ka aiñ Meghalaya Police Act deiwa pynynsur sa 5 snem neibynta ki ST wa SC. Kamtæ da ong kiwa yaleh mukotduma da yaleh ki du hajrong ka pynbna ka sorkar wa da pynmih ha ka 3 tarik u Feb 2022, wei ym em boh ya ki kyndon ka aiñ Meghalaya Act ne boh ya ka pynbna sorkar wa da pynmih ha ka 1 tarik u May 2024. Hajrong ini waroh ka yung bichar ym em chem ko wa em ki daw wow pynmih kawon kawon ka hukum. Kamtæ da kyntait yeiwa dawa kiwa yaleh mukotduma deiwa pynkut leh ya ka mukotduma. Da ong leh wa i yaleh kreh toh iwa da lai chakhmat, wei ym emkaam de iwon iwon wow pyrkhat hajrong wow pynsangeh ya ini.